Күлүгэ көстүбэт күөх халлаан анныгар көччүйэн үүммүт, сардаҥалаах күн саргытынан саатаан салааламмыт, араҥас төбөлөөх алтан оту анныгар анньынан, хонуу хонноҕор сыы кытыытыгар нарын диэн лабыкчатын намылыччы үүннэрэн, тэтэркэй диэн сэбирдэҕин тилэри тэнитэн, хатыҥ мас барахсан сэбирдэҕин ситэрэн, лабыкчатын сарбатан, сатыы булгунньах курдук сайбайан, босхо булгунньах курдук бойбойон, күөҕүнэн көрүлүү, сэбирдэҕинэн тилибирии турара, сэгэттиим сыыһа, сэргэ хайын эриэхсит. Хантан да кэлбит халлаан көтөрө хайгыы көрөн хатааста түһэн, ыраас дойдуга ымыылаах ырыатын ыллаабакка, ыксаабакка олорон ыллаан ааһара.